Hello everyone, back to our YouTube channel. Takam lagada guru sudu ngo Rekha Vlogs YouTube channel so baba sangalo baba channel sangalo. Dekko din murdo ma dompai siro ngo YouTube sok langa video bonai dungku. Video bonai kupu kumana ma dekko din koi ikabong, dekko mang ko ikabong. So finally bonai dungku bo. Siro okolop gídan nolu majoko libpa video skip mapé penge endo katila dupotoka. Siro okolop gídan émje molo Bogibeel sopé, first time siro ngo Bogibeel pé gídung, dekko émpé Bogibeel dokpala kangkítak, but aiyapé kangkímang, siro ngolu Bogibeel so okkom ikap gídung émje molo, ngolu Bogibeel so party dokolo gídung, sé katoka ngoluk baiye bulu, kerai kirem bapul dubong, ngolu appíng gípítobong, appíng video skip mapé endo katila dupotoka, nolu majoko lengkane, ngoluk party inam sé, so appíng katila toka, aro ké supak ngo asi topom na balti salti ngam bomtobong katoka, élé kabek na mane resort dé, ngolu resort do domana, ngolu so Bali so dé, kekon dopom na matakai, aro ké gídak gídak Kanchenjunga dé hin katil gílangku émna appíng kekon sop gídung. Appíng video sé skip mapé endo katila dupotoka nolu majoko lengkanye. So, ngok channel sém supalo ba seko seko subscribe made, please subscribe langka, karon ngo dekko ma pisot do siro video ngam bidungku. So, appíng aya bi émna ngo akhadak, like, comment, share appíng ibi émna ngo akhadak. So, appíng video sé skip mapé endo katila dutoka, supak ngo agira joko gerpo nolu hin ajok lengkan po ngo lagi gernam geriso. Hello, ing apin modna modubo. Ngolukké Jili, he Jili, hi émto. Gípípé. Jatra dubo. Abinash, narang tukumna dungai ako. Bye bye bulu. Ngolukké la molan bike do views pakka. Ngolukké baiye. He bulu gari gira. Atau ram pakka. Desh ka gab. Aro ké sé bulu supak aluguti lotbonam na dubong, aluguti ronne lotdubong, appíng gerpan sila age kirim gerdubona. Aro ké sé katoka ngolukké dolung dokké, dada bí okkaidém, adíndém sin balo émna bí korike ado rebiam dubona. So, egadiném bomna gítak, dekko din ko ikabong egadin dokku kumana ma pila egadin bomtubona de. Randhoni. Nice, nice, nice. Moja ngamdok kelang de. Toilo bu kalak. Views pakang bu. Amar kusu bai kiba mosla logai ase. Gol mobile sabaka. Lalu ku baiye. Lalu ku baiye. Alu katai kati ase. Guys, oyingém kélé yebo, koram na. Doisa, aipa tar tar aipa karak. Hi. Ala, piri dugda. Len moi ko, mikki sa. Mikki bas suda. Ili bai ba apong yak dung. Ebar ti balik bite. Ba, loddubo, ba gajor rola do. Ela adin gram bala enam dubo na. Age kera do, salad bonai pom na. Nolu sini kaya pe kate tu toka. Toni da. Aro ké guys, kor sor ké lelam tobong supak kor dopom na idubong, amé pila pora pong ngolu katbom na bomtung, pora pong pudubong ngolukké Jili baiye bu. So appíng skip mapé endo katila dutoka. Ela oying kélik tungku supak salad bonai lalung élé baiye bu. So guys, supak ngolu kor dongalo dubong appíngé, video sém topom na ngo tola dung, mane memories pé lagi dak to amé pila. Ngo agir sagir geram gela, joko video ko topom na todubona, ela oying usa dubo kato, appíngé supak kor ko dobo ba, sé salad ém sin bonai ngap tobong. Supak dobo ba de guys, appíngé katila dutoka. Kor girim tonga gela ngolang toilo bu supak ajo kheli pongkai émna sé resort arang so, kerang so, doko kerang so resort do dungai pila, kheli dung ajon ko kham pas appíngé kale kutoka. Odokké supak ngolu talo supak gísadung photo marisi émna, photo marisi ko dung émda élé, émpila bhonti bulukké marisi ka émda, bulu gíbote émna émpila gíbol gídak. So photo ko marisi popo sob gígela photo aru ko marisi map gíkun émna supak ngolu appíng photo marisi kol gídak. Kordém dora sigela, photo marisi gela langkula apin sapin dolan gela ukung kuku bobong émna nai ngoluk kodok to aipé motoda bolopo émpila. So finally sob gídakbo, aipé kangkanda katoka, ngo mobile lo kal lungai siro ngo agami ko kaiksito, aipé kangkana dak. Appíng photo marisi do, marisi ngam ladak, sob galo do poisa lai jikam nama dakai, kintu poisa lama, free gam dak, olo restaurant olo, okai dopo molupak poisa ngam bipadak, so ngolu supak photo marisi popé. Photo émsi marisi ngap tobong, photo marisi ngap gela kontoké songka akubo, songge kula sin supak ngolu apin topom nai dubong, apin sapin dogel supak ukung gíkobong, siro video sokolong modubong, video do kal kapodam like bilang share bang ngok channel subscribe bilang next video ako appíng riksulungku, bye bye, tata, siro lok sokobong.